Amoswui lairikli hithāda kapihaida lei. Amos chapter 4 verse 12. Chiwui vang eina, O Israel, ina nathumli hithāda sāra. Ina nali sāki kaji chiwui vang nathumwui Vareli samphang khavai khangarān sālu, O Israel. Chang, hi Varivarana Israelnaobingli hāngkachiphunna tuina. Amos marānli shiratlaga Varivarana Israelnaobingli phongkhamarān tuina. Khiwuivang khala jiakha, prepare to meet thy God. Prepare to meet thy God. Chang? Nawui Vareli samphang khavai ngarānlu, khangarān sālu da hāngda khalei hi, Amos lairik hili hāngda khalei hi, ringkaphāwui tui maningmanei kajina. Ringphālāk eina Varivarali samphang khavai khangarān sālu kaji maningmanei. Kha hili hāngda khalei pava, Israelnaobingna Varivarawui kahāng manganāthuda, hānglala makhuisangthumada, athumwui sākhangai morei sākahaiwui vang, Varivarana kalashat tandi mira kajiwui khamarān tuina da hānga. Varivarali samphanglaga Varivarana tandi miki kaji chi phungshap khavai khangarān sālu kajina. Kachot kachāng rārāli da khangarān sākhuilu kajina. Kachikathānava hili Varivarali samphang khavai khangarān sālu da hāngda khalei pava, kachikathā commentary kakapi scholar bingna hāngda khalei pava, ning ngateikhuilu kajina dala hāngda lei. Chang, Varivarali hamsanglaga, Varivarali ning ngateikhuilaga, tandi chi masamphangranglaga, Varivarali hamsanglaga, Varivarali ning ngateikhuilaga, Varivarawui tandi chi masamphang khavai khangarān sākhuilu kajina dala kachikathāna hānga. Varivarana ning ngatei khavai atam khamina dala kachikathāna hānga. Ngarai kachāya tui chi aja Tangkhulnao ithumli Varivarana hāngda lei. Amos lairik hina ithumli kaserda lei kajina. Hānglala, ning mangateingaila, manganāsangngaila, hardened heart, marashap kahai wuklungbing, Varivarali samphang khavai ning ngateikhuisa kajina. Jishuna okathuili rākapharā hiva huikhui khavai, chang, shimān kahai yaonao chi phākhui khavai kharāna. Kha awui latra kakhane chiva bichar sākhavai raikhai eina ngasoda rāra kajina. Leikashiyabing, ringkaphā Christmas ngarān kazakzaklaga, kathar eina, khamashung eina, chingri eina Jishu Khristali samphangkakhui atam ngasāsa. Vareshi ithumbingwui vangva thang kachida, every day is a Christmas. Thang kachida ithumwui vangva Christmas kathāna. Jishuli ngahotkhuisa. Jishuli samphangkhuisa. Jishu latra kakhane chiliva atam maleisāluimara. Kala Varivarana na ili Varivarali samphang khavai ngarānlu da hāngda leilaga, ithum khangarān sākazakzaklaga ringphālāk eina samphangkhui khavai sāsa. nganākhui kahai nathum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu.